ke bua ka Kgosi Linchwe a ise e kere ka nako epe a kope modimo gore o mo dire salso o tlhodilwe ke modimo mo pileng o sa leng sone seo motho a nama le a ka ba ratile a ka sekanga se fetole ite ba kgatha le ka itse selo se gore o tshetswe o pile ke modimo mme ga gope wa rona o kang dirollang kampo a ngaporolla se Kgosi a leng sone ga go parana o kopileng gore a tswale ke ntata e ka fa modimo la tsweng ka teng mme ke rate o le bagarre ka lepata ga mphile nako eno bakgatla hang e leng teng e mo magetleng a Kgosi ke ene a tla wetla mafu re utlwile ka fa go ntseng ka teng a ke kgabe sengwe se gongwe bakgatla ba sa se itse ge ke be wa mo setilong ke Kgosi Molefi ra Linchwe e ne le motho o anthatantša ka ngwana a nthata tota mo kgona go gagamatsa mo gongwe nka benne ke le mosetsana a ka banye ba itse ba botse ba itse ka fa a nthata mme ge a kwalla puso kwa ke neng ke dira teng ka ke ne ke le ka fa tlase ga puso ya Botswana ke le kwa Kgosi Kgosi kgolo o kwaletse puso a barare nna ke nna ngwana wa bogosi ka kwana ke lekwalo la le kwadileng ba nthebola ga ke ise ke ko mogolle ke mokope gore ntire tlhomamisa ka ke itshwanela mene le kitso ya na le yona o dirile yana jaanong ge re tsena mo tsa bogosi e kete le ka nna go ntle ga tsone monga tsone ka tala ba bita gore semamang ke semamang ene ke la itse go lefeng jaanong ke kopa yalo ka ke utlwile mafokonyana a mangwe a tsenang a leng kgathala le puo e fapela ga rona ya bogosi rre ke mo godisitse ke ne ke nagala pele o ntitse ke le ramanagwe o e seng wa nkemele foo ramanagwe tota ka se jaanong se ithutang go tsena mo dilong tsa bogosi tse re sa itseng gore di thaile yang di ntse yang ka di ithutang go tsena mo dilong tsa bogosi tse re sa itseng gore di thailwe yang la etella Kgosi gore go ntse yana ga go Kgosi e ka nnang Kgosi ka kontle ga maraga ga eo ga ise ke nne teng Kgosi ke Kgosi ka morafe ke morafe ka Kgosi jaanong utlwelela nna kare a dilo tse tsotlhe tse di leng teng re itlogelle mo Kgosi Linchwe o ne ampeditse a mphile tlotlo ya gore re o buela ka tlotlo jaanong a re tlogelle mo ene a tawetse puo ka kwa ntle ga dipuo tse dintsi tse utlwang le di bua ga le na Kgosi ga le reng ga itse ge le sena Kgosi ga itse yana jaanong ke ena a tla le bolelelang se ka moka tsela ya tla fetsang kgang e ka teng nna o buletse tsela gore nka tlo mmona
ra nna fatshe ra bua ka fa re bonang dilo di ntse ka teng nang ke ka gore se phoreletse maikaelelo a tlogela mo ya go Lumela mapataganya ra dikgomo di fula ra dikgomo di petlhalela go buela ga maklato go go timba ka piba bedi ba meremetse mosibane go ena bangwe ba eme kwa mabjadi pasa kana yo ka kwa matwa mongwe hatelelo maluma le tshugo di bentele di bua ke ikhantsha monna re bokapitwe ka gore ge nka be di buisa bua nka be ke eme ka ke tlo bua ya re ke tsena fa ba ntwa boloka motsele ralla na mana khago kana kwena le ubella taka makauo go tsubella ira bo go bereka mora Kgosi ire ga di dile ba gaisi ya mafwa le mapusumane ba go pole masera go pole masera ga le ntse pole kana o le kula le maleka ntwa le ubella taka makao mutaka bothu ba tjama tja di so go tsemo go so ma go mo go go to thupa be ya ka sa keng ka thobana ba bo ya ntsa etere manyana pula ama kali na mutaka bo mmale botsa khabo di butseke kwa go sitja monna ba lile mokhatla ba go boleletse monna re ba go raki ka torla tshe ka khati Bona bona gore ile ngore ga ja ba bona dine ke le nampa thumo mailo yo go bua so se se bua ama ka dina o tawana machama ha te ngila resa le pota ba e gole ga ba e motho ba e gole ga ka ya ile ge gola e khakala e boma ba twe ba la ba ithala maboko go ba re go khalitsa ya no yena ka jono ga di isere bone mo khatana ba yona e bona ene le tsela tsara le kana ge riana e bo gacha ke ga ka ditse ke bona banna ba ba Kgosi ke ma Kgosi ka di mutsile go go gampa khomo mlena nka bolela ile mo ba kena le bona ba re ba tsampa go se ka bolela Bakata ga bona sepe se nanga se dirang kwa ntle ga ba le ntare re yana ga bona sepe se go se Tidimane ka se dirang kwa ntle ga lona mara re yana le fare le ndeng fa ka lona nke le sore ke se ofa me ga re ke ra dira se lona se rata ba sa sarati ha go bona yalo ha ke se mola ke dile di bueng ka sosologo o sena ope o ifang se me ke tsa gore le nna ke go ha ke hulara ha nke ke bona bangwe ba rona ba tla ba khapa dititho ba ntha ba re kwa o re go itse mollo ha nke ke bona o re a tla khapa se dititho a ntha re kwa o re go itse mollo ga ora go ka nna le ke tla bua gape ke tla kwano tara yeso nna ke setse ngwao ya rona morago ga gona gore nka tswa mo go yona ka e direla se se ratang ke pelo ya me ga e se lona le ntha ya re tlogela ngwao eo le ntogedisa e le lona ke tla inela mme kwa ntle ga rona go bo ka ntogedisa re mongwe fata se khosana ke khosana ya kwa ba re ne kwa khwediso ya artificial insemination ha ke ra le tle ga ga le mosota hela re una bua hanare ona le teng go mosudi ke re mo ga bola mo ga ona le teng ona le na ba bo re bana ba rundile kwa mine ga ba botsa ha o tsosa dipotso ra ba sa tsanga ka dipotso ka re bana sentse na le a hidden agenda ke bua yona ile so nice and smooth so tlo bana le hidden agenda
yana ka nnete e teng e hidden agenda o e ntshitse re jela dipolasa mo ga re seperetse kwa mosudi ya rakwana ga re tshitse ka sepe yana ke gana ntshang yanong agenda le la gago ele ra go lebogarra ke a go leboga thata gore o ntshitse jaanong sengwe ke se se ke batlang go se go bolela raeso se nna go tswa ga loe bogologolo ke sala ke tshola ke tlo nna kana ga ke sebe ke re go se Tidimane ke re nxa e senga tsilepe ga ke senke ke motho ke le maitseo le senga tsilepe ke motho la moene mme ke itse gore ke ntate ga tsa ke mo emela ka dinao ke morolla buane ke boga setilo ke le jama o godile ke batla gore modimo o mo tseye a sa butsagala a sa butsadiwa ke nna a ke batla go mbutsagatse mme ga ka a utlwelela go sanele bua a utlwelela modifiang zedi o tlo senya dilo o tla senya dilo o seka reso o tlo bua go hetsa bua go gore a la rata a le rate di klape se ngwana o ngwe o seka ba tla tsamtong tsinya ngwana o bua ngelo ke ngwanake ngwana o bua ngena ke ngwanake ra ba ke ntate ga ke batla go ba tontlolla go ka mapesa ngwe ka go rata ga gago mo mosong mantsi ba tla ke mapola gona di mpwa go bona ke a go disetse ha go re o ikanne go tlo mapesa ngwe ya go ikanna gona tla ga re tlo e mapola ya so ga se bate ga re ba di kgwakgwagano magogo a rona a siama monate re tla bua sentle le setse puo ge go gona diposo tlo di baakanya ga gona diposo di tlo go di baakanya tse dintsi tse tse di bua tsena di tlo go di baakanya yaanong ke utlwile mono wa rona ke boela go kgatleng ke boela go botshodi ke tate ke nna le megosana ko teng re ngona puo e re tla boa gape re tlo re bolela gore seemo ke eng ga re kera konatela di selutona la reng tla boa ra re bana ba gata re nagannese la reng la geta gape mo go sona le re nyara se rata kana ga re se rate mme re tla lona ga re dira le betela hela ra le betela ka re go ba hatsinga mangwa ena gore motho o tsa ka tlhoboro ga wana maikarabelo o tla ra go te mona feta ka tlhoboro nsalute mara go sa nsalute ke a puntsa yo tsa motho o tsenya ra ga di batle marona re ba khata ba tsenene re tlotla puso re tlotla mola ra itlotla ya ka borantsa bua ya re tlotla go se ba rona mme a go nne fela ya re ba ga etso a re na le ngipula mo engela ra ga le motsingo ba le tla go ja sepela o etsa tsile penne a se tsula na wala mme go potsa ka ya siana ba plega ra go gapa le fatsela o le fatsela tsa ga tlhedi ba kwa sa ba tilo ke tladi mmagutso o le bakile ka go tlhabana ntwa o le bakile ka teba le rumo dawike na la masogana mo ka na dire go mo ga bona ba re ya go tla tiro tse sa ra se re ja go tsitsa la msi mara go bia khabelona ke ngwana ke wa ntshao tso go sia ga ja mo abo ba thaba makgaoganyana dimela ngwana o mogolo ga bopheko tauma kunya ga bophalaphala go loga kwa meriting ya ditšhene le kunya ebile ithanela kgwaba e nna ge bitsa ba seditse wena kgosi ra itumela go bona rra ka moso o se ka ba re latlha ngwanaka